क्योंकि मोनोग्राफी रिपोर्ट ये सब यहाँ पर डिटेल्स रिपोर्ट है। ngasi Union Minister of Tribal Affairs Sri Joel Oram unazarui huzik president rule matamni koi Manipur sida aduna honorable governor dasu 16 May 2025 ta akoi gi site gi akoi meitai na ST restore tawai matang da akoi unazarure aduna huzikti president rule su leibanina Sri Joel Oram honorable minister na kitang initiative lobiraga state ki leiba authority haidi for example honorable governor ga su tanara kanda kamaina si akoi gi restore to gadagi haibedi akoi mitai haibasidi hanadagi pre independence mamang dagi dum akoi mitai se tribe ne haibagi akoi gi proof on record ta authorized oiba book authorized oiba technical record tagi akoi mitai se tribe ne haibagi proof loi lerabani adubu bharat ki sanvidhan 1951 kolko matam dadi mitai si akoi gi scheduled tribe list di yaraktre aduna sidi akoi gi tribe ta chanjagi haiba natte sidi scheduled tribe ki status ta restore to biuna haizabani aduna sigi proof and figures akoi honorable governor su pizarure mamang da su akoi union minister gi site ta sonda phangraba leibiramani adunga si hakthengna na unazaraga aigi site gi so amutang president run gi matam sida huzik center na power leiba matam sida amutang initiative lobiraga state ki authorized team na tanaraga amutang akoi mitai se scheduled tribe ki list ST gi list restore to biuna haizai adada mahakna wari shanaraba matungda aigi proof and figures yauba akoi gi honorable governor pizagiba copy haitare adu akoi pabira matungda mahakna yam thuna initiative kai lobu yage haibdu magi mahaki technical team ga tanaraga kedosige haibdu yengjarake haibdi pot ama thambirei aduna hoje akoi haizabadi akoi thabak oin onthokpiu maramdi karigino hai matam da hoi state government dagi tharakadabagi article da yaujab oiraga su hojikti PR matamnina central government kitang hena initiative lobiragadi phangbam thok pada phangdan leiriba ST gi status se koi meitai da phangdaba hona biu aduga leiriba si channel leiriba yellow mi sing pulap su si nuksina leminana ba chinbiu haina haizarami aduna honorable minister gi site su positive response am di phangi aduna akoi gi site gi masaga hakthengna wari sanara matungda hoji PR matam oibinina kitang hena initiative lobiyo aduga honorable governor ga su pau phongnaraga ST status se meitai da restore to na ba tobiyo haibase si haizarami thank you so much